Sá mun hafa sigur. Merkið fyrir borið. Harald Sigurðarson stendur fyrir þér. Aldrei var víking slík landsnýja lagar. Ertu hræddur? Mikill skipa afli. Það fagur sjón. Sjór þinn varnarlaus, vinnur minn. Árás væri auðveldaverk. Þú ættir þig eldinum eiga stjórna er þú hefur kveikt. Nei, hann þér og mikill. Til sýrs! Til Halla Óðins! Verkat sitja sátt einhverjum saman í Valhöllu á meðan þú herkir hér.